bruxismo. Y el bruxismo es hacer este movimiento en las noches de forma involuntaria mientras duermes. Sabes, yo sufrí de bruxismo a los 14 años de edad, pero no fui consciente hasta los 25 años. Mira, yo soy el papá del distraído, ¿sabes? Soy una persona bastante distraída. Y no me di cuenta 11 años más tarde que yo sufría de bruxismo. Esto sí puede sonar estúpido, pero así soy. Entonces, al darme cuenta que yo sufría de bruxismo, me llevaron a doctores, bastantes doctores, en los cuales me dieron placas de miorelajación, en las cuales destruí todas porque era tan fuerte mi bruxismo que cambiaba casi cada 2 semanas las placas. Entonces era un círculo vicioso de estrés, de gastos económicos, de frustración, y me dieron, normalmente cuando tienes estrés